yabarai kurwa se county Nyamira nigo muchiri oburai gwe county yo sako tabna tibora ba hogerania hamagendro huna ebwenrete okwana ase umuyego yomo ime heskura yamo ime county yo nigo obose abubakura wa amo na omo nteneli bukurwa se serikali ya county ya Narok Dr. Walter Chanwa na boygo momse bogodi ya Nyamatuta Julius Matwere nolia o kiaba Vincent Benacha nigo baboliri abarai kurwa libaga goche sabarai yabake gose ekiaregeke ase obochori bane boli mutumuna ko tumenye muri kito fatikade Gisemba abarai be serikali ye county ya Nyamira baburiwe babukerere ase ogokora emirimo eyo bachoreretwe ryo gukinya egesaku kyo gosemeria ankyo okuburia okoiga ekwabwatukirwe n'omusike Dr. Walter Chanwa oyore oyomo bw'abanasiasa korwase county ya Nyamira bagenderete kumerera amate hekero ky'obugavana bwa Nyamira oyoboigo omochirie oburai ubube korwase serikali eyo ekuragwa n'omugavana Amos Nyaribo obwo bwagerire amagenderero atarakorekana matuka entre sisi abere nsete gusiagendera nsibiye kwa kone ngende kwasaba ngetingo borai buika bobe do present society eto elinde tu twale generation muchukusi yango dara bolia bana oratora mwaka nyumba watata ngeti kumanya niki abana bakulia niki abana bakubeka na Yesu kuba abana bagotia school fees nirenga mwaka inaka tete familia yo amaya na bibe na serikali onyo murali ntuwe kusiyota gana okito ya preserve biba to konye rinde torre ekegolike kubwati ayi kubwati mayaso kukwana ekero kyomoyega bwogusangiriria erio kwagacha ekeresia kianya keminja katoliki omoyega oyo ikiranwa nomo MCA Obonyamatuta na boigo uria okiabonyoru abo ensemo yabo bamochia oburai bwaye omugavana Nyaribo nagoteba ebiro byaikire county ya Nyamira ebwenderete gochora omurai w'echinguru oyo urakwamure amagenderero ayo akwamete kwa majogo kwenda na mchimba lakini kile dali Jones kitu kila aramu walio wataka kwa tiki taito lakini hapo kwa kama ya mtu aitwa ni morogo murabu echinguru morogo ate ye iyana ora kolera bantu wetu mukanya ko ndo mwako ndio ya baka kwa tara uchini chemo bera niga unando mocha mani wetu para ndukura para mwe mbere muka wete lakini yango koranya oli bila kwa chamo no bungai nya sa ngere mo se no pare wa kole mamoja kene kya bali tuchukuna na kubolina tunchiko kubolia mantra ni mo chuma pai ensemo yende nigo aba MCA abaiga bakwanera obukurumi bore ase kigambiro kya Nyamira buna nigo yagerire okunguzanana ogotinde kogenderete kwenekiwa kati yaba MCA ase bunge ye county eyo abantu bango tubambera kikoti kintu Nyamira bali kutubambera bya kiri Nyamira the level of justice is for auction oyo wajira kinge Nyamira nero prometibwe kina unata kitekana twale no fata moto sabe egere awajani kwa hiyo badogere tukambeli na biya bagambeli na biya bateko mbeli y'abantu Assembly ya ite kwate metale yonse mwetera asa bajaji barababe bakuria maaki moso ibina bya assembly yeto kubatikana boigo no guhikirana kwaye omusike Dr. Walter Chanwa ase kanisa eyo ya Nyakeminja nigo boigo aikirania eira ariete ase kiombe Kenya mokeri gyokubabwatukera ebirogo 50 ndagete kwirari bageri matebi asante abantu baito bagaiga Obonyamatuta na barbo bichoraga iga ekaro tuacha gaiga kanisa toja okonya lakini tonyorangira ne twariete nyamukiri saiga moino ekiombekera twabere ntere biro byonse mwatagete 50 mogende ujumoino gaja mogende okarega seno monyore bisabu erinde mogende inko reporter gatembe kurwase kanisa eyeiga ya Nyakeminja eyegotoke meye wodi ya Obonyamatuta West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba
gerali muske Walter Chanua amo naba MCA bande nabara yo bande bonsi ni bali ngase kanisa ya Nyakeminja ko dental yese skuru buna nati kagota